Jasemet atumi nang Inglong kedam pen reng sudam dak ko ghotona aputhak kecheng pen kejut nangthan than ponji ma? Oh, ahok lo, atumi apor netum Inglong damlo, lapen netum Inglong dam pen gari bang jangthu ave pu laso jangthu kethon dam pen nangcherui apor abang ke lapu henlo je kevang un arni sam apor la bai throk ra chitim ba bai throksi laso apor mahang pu chethekrim apor he. Laso apor bang netum la arleng nangkehir jitu an chitunji pu adim along bang Naga mane Rengma ugroponthi atum akedar atum pen netum chetonglo. Netum aphan sang tha lapen non ko lapu dojoi tha netum aphan nangpulo. Lasi netum bang chemathalo kopi koson netum kopi adai avele kopi kosonsi lason nangkhangpet ma pu lahe. Sitame aphi bang ke lapulo netum aphan nangkhanglo lapen netum aphan nangkhangdet pen ke ahut dochot aphi netum aphan nangtheng nangchoklo. La anu kaprek kalilo, lake ahokpet bang ke ladak arong non ke dak ke itum Koilamati area lo lapen hadak bang Khanari arong pu bang hadak bang Naga Rengma latum ugroponthi atum bang netum bangphli aphan Rengma ta banghini do de, banghini areng solo lapen netum Karbi banghini ke bangphli a, netum bangphli abang ahokpet bang netum reng bang so thektiklo. Lasi netum bang ke ako reng sodet pen netum aphan kanoi pu kaji pu ta netum aphan pu arleng hem chevang atovar aphan le nangpakatoi ta kali. Ha Inglong ako tovar kangcheng thektik. Lapen kangcheng aputhak ta ako kikek ta dolang. Ke dak pen kehelo ene 1 kilometer bak ta doji ahokpet bang ke. Sitame netum ta iphan bang jok nangji pu ajoine si netum bang nangkatlo. Lapen hili sitame netum aphan nang-apdunlo. Bonta arnam kanghon pen netum aphan pu non jo nangtum angno media angno sitame ahokpet chethan daklo, non nangtum media angno sitame ne non apor puson kaningje long apot bang ke isi arnam aphan ta choro nangji. Lasi non bang ke ahokpet bang non kevangji bang ke totally bang ke latum aphan enquiry vek nangpo, latum retaliate vek nangpo, lapen isi neli ahin pen kipuji pu bang ke latum Naga ugroponthi, Naga Rengma latum aphan bang ke ahokpet bang ke latum bang kopilo ahokpet bang ke latum aphan retaliate pamesi latum aphan bang ke angton mata pavedet nangpo. Non atumi ateng pote atumi bang krethrok bang krephli do. Lapen hili ta anuttin adore lapen full dress. Adress ke la ahokpet bang ke la army atum adress amatlo. Kemorok lo. Te nanglitum aphan la nangtheng nangpo ke kopine alam kachetongte pu amat kopi alam pensi nangtum chepo kecheng? Alam kachetongte pu adim bang ke netum ta chechinine ahokpet bang ke. Netum bang ke pu nanghirlo. Anke longdim pu dak le an chotun ra, an chotundet pen le hem pali, hem chevang nang pu lahe. Sitame hadak alamthe bang ta nang-arju nangtum konat pensi kevanglo, konat pensi kevang kedamlo pu ya lahe. Sitame netum bang thanlo, netum kam chokda dam. Netum bang ke kam chokda dam. Lasi nang kaprek ta kali. Te nangtum netum aphan arju Hindi pensi nang-arju de. Hindi pen nang-arju sitame ahokpet bang ke a-Hindi kaningje ta kengkong lap. Lasi ne ahin pen bang suspect lahe. La ilitum rengso atum pen man bang ke suspect lo, lake anu kaprek atum kali. Lake Naga okchun pran atum. Anu kaprek okchun pran atum dak nangchethap pu ke ave. Lake non ahokpet alam bang ke really lo, lake Rengma Naga atum okchun pran asong binong lo lake. Kopi apot pute matha dam tame lam kaningje abang hedi, lam bang Hindi, pure Hindi pute alam kengkong ke mati. Laso aphuthak bang ke a-really ke lahenlo. Lo tangte la nangketheng ahut koson a-position pensi nangketheng lo latum jasemet ke? Netum aphan laso nangketheng a-position bang ke netum aphan iphu machotlo, netum aphan nangpadomlo, imi inung si nangthenglo. Jai ko-an bak rengso lo latum nangketheng? Ajai bang ke lake puthekthedetlo he. Puthekthedetlo. Mane hisap dam pusita he. Lalo. Nanglitum nangtheng aban pini do ma? Aban do. Anke la non jasemet la lapen pulo la Naga Oklungbra asong atum si non la jasemet la ili Karbi atum aphan areng nangpasodun pulo. Thang alam ave pin pen. Pute non areng keso, non areng keso vek atum kopilo kepuji latum aphan ke. Law and order atum pari vek nangji pu tong puji ma, matangte latum aphan kopi akangsai si kechinai labangso aputhak pu bani ma. Laso netum arengso aputhak abangke ahokpet abangke law and order atum abangke ahokpet ri tarlek vek nangpo. Latum aphan abangke longle tik, latum aphan tangtonde si pu paklem kedam abang do nangpo. Tangte ison mo pen latum nangtum nangkangki abangke Hindi alam nangkangki pu, alangtum hian kopi alam si kechingki, alangtum hian kechingki alam arjudun long ma si, kopi language lason. Alangtum pu chingki joijoi ke do he, latum kachingki joijoi ke lake Rengma Naga alam lo. Tangte latum aphan non by chance nani ne theklok pute arje kepangthek thekji ma? Arje abangke isi abangke non mat ke puthekthe seta mane ili kamatha dam pen he di, latum abangke arje amuka la pu abangke jong thekthe he. Sitame la abangke ahokpet abangke Naga Rengma pu abangke really chinilo. Amahang abangke, amahang lang longle itum aphan he di, torch aklan longle, amahang klanglo pute ako nangtheng. Lapu ajat mati. Anke arleng keding si itum kan ne kekat nang. Anke lapu la Terang Sangho aphan abangke, ahokpet abangke hala Naga inut nelo. Anke laphan abangke la kekat un-e si laphan abangke ari pu keot ponsi laphan abangke keponlo. Ako ne pulang. Alang joi krenglo pute nangchethe. Patumi apor dak Koilamati apor ke atum jasemet inglong kedam pen Naga Oklungbra asong along arengso damdak aputhak, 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 aputhak. Laso aputhak nelitum dak Nilip keparlo Koilamati dak korte atum si inglong phri kethu lapuson akam choklem dam pensi lason ghotona lo kevang ahut. Lasi ilitum Karbi Anglong along song throk asong setame kedamtang sorkar kedeng vang-et pen aphi Karbi Anglong along lason risim kangtang ke-ot asong ke avelo pu pen setame puthot kedamtang atumi aning sam mate aning ve lason apor ako puthot lason risim kangtang ke-ot asong nangkeklang pen ilitum Karbi akhei aphan lapuson risim kangtang pen kether, alangtum areng ahu kepaso lapuson ke koson pen ma, labang ke ilitum abang huhak lo. Lasi laso aputhak ke ilitum Karbi akhei asong atum kali, lasonsi kadokave ta chehonde, lapen la Rengma Naga lason akhei. Lasi lason akhei aphan ilitum Karbi akhei atum le lapuson risim kangtang ke-ot kavedet pen anpar alanglitum lapuson kedokok ke alanglitum aphan sodak pen alanglitum aphan operation pi pen labangso asong aphan ke pevirdet nangji. Tangte non la jasemet Karbi Anglong Autonomous Council ke ya kethe ding atum aphan lapen law and order atum aputhak aphan nangli kopilo kachiningri pon kangtung la. Kachiningri pon kangtung lapulo. Council kechari CEM Sir Tuliram Ronghang sitame labangso adaito abang ke chi-en pon pen laso akaprek Karbi Anglong kedo akaprek akhei atum lapuson risim kangtang ke-ot akhei asong aphan tame lapuson non kedamtang ason athak, tuve ason athak ghotona lapuson padolongledet pen, pen laso risim kangtang ke-ot asong aphan pavir vek nangji pusi nelitum Karbi Anglong dak ilitum kadokave dor aprong atum tame lasonsi chiningri padopon. Tangte la jasemet tuve la areng keso dam atum non ke alangtum hem nangle-etlo, lasi latum areng keso dam pu alam nangli ko-an chinidun alangtum aputhak? Alangtum areng solo nelitum dak rong pen birta alongsi nelitum rong kadokave jirpi jirpo atum nelitum chingrumsi dak pen gari ponsi alanglitum aphan nelitum ingthum damlo. Lapen nelitum ingthum dam pen aphi law and order atum sitame aphi nangledunlo. Kadokave nelitum theklong-ik pronglo. Putangte la nelitum kangthum dam ahut law and order atum nangledunlo, putangte law and order atum ke kopisi kipu long, atum pen kachingki long alam nangchinidun ma? Alangtum kachingki chethan abang ke alangtum aphan statement enlo. Kopi kopuson amonit lapuson alangtum chethanlo. Uniform pen morok choi morok lapen risim kangtang ke-ot lason asong atum lapen rengma ugroponthi atum pusi alangtum chethan ponlo.